Hey, shalom brothers, shalom sisters, Bishop Nathaniel here. That's right, you know what day it is. It's Shout Out Tuesday. It is Shout Out Tuesday. And I pray you brothers and sisters join me every Tuesday afternoon on IUIC Events channel, where I will be reading your kind and inspirational letters, also thanking you for your kind donations, and also covering very important biblical information for the mental well-being of our 12 tribes. That's right, 12 tribes worldwide. So hope to see you then every Tuesday afternoon on IUIC Events. Shalom. Shalom, Dios Altísimo en Cristo mencionamos nan. Feliz tarde, feliz noche, feliz dia. Dus nos ta di Israel unido en Cristo y nos ta kinan pa lansa ellos dos tribunan di Israel ku no sa kinan ta. Dus ku awe ta entre otro, es supuestamente arubiano, yo sa boniano, haitiano, dominicano, dus e colombiano. Dus uh, se tu ne nombre ku nan a duna nos, puertorriqueño, cubano, guatemaleo, te ku Panamá, dus uh, e uh, colombiano, pa te ku Uruguay, dus e mexicano, e argentino, chileno, dus uh, se ta entre otro, tu ne nombre ku nan a duna nos. Se no da nos nombre nan, se te nombre nan ke oprimidor duna nos. Dus nos nomber ta manera Dios a duna nos, dus e 12 tribunan di Israel, ta Juda, Benjamin, Levi, Efraim, Manasse, Simeon, Zebulon, Gad, Ruben, Asher, Isakar i Naftali. Esei ta e nombernan ku Dios duna nos. I nos ta parti di kua skina di mundu, segun Isaías 11, i tambe e buki di Santiago 1, versíkulo 1. Dus e ta indiká kla kla ku nos ta partí den kuaternan kada skina di mundu, bibando den eksterior. Anto p'e nan, nos bin bek den lei, statutonan i ordenansanan ku ken Señor Dios mes a duna nos via di Moises. E úniko kos ku nos no mester hasi mas ta e lei di sakrifisio, pero sobrá tur lei tin ku sigui hasi. Esei ta e úniko parti di lei ku a wòrdu remplasá. Pues, tur sobrá nos tin ku hasi. I p'esei Hesus a bini, el a remplasá e lei di sakrifisio, anto nos tin ku kere den dje i sigui hasi e mandamentunan. Manera ta indiká kla kla den e buki di Revelashon 14 versíkulo 12. Si no, bo por drenta reino. Si no, bo por drenta reino. Hm? Dus, uh, ami ta oficial Ezekiel, uh, Ezekiel i mi ta pasé over pa oficial Miguel. Shalom. Dios Altísimo bendiciona boso. Awe nos tin otro un klas pa bosnan. Uh, primeramente nos ta bai abi den oracion, anto Kue boso pen, kue boso potlood, tuma nota, anto si boso tin pregunta, hasi nan libremente. Manera nos ta bisa oficial Ezekiel, hopi hende no sa e e e oracion ei con fuerte, um, ki poder e oracion ei tin, no? Mm. Ah, sa e nificacion, no? Sí. Nos ta bis'é konstant kada be ku den nos habi nos klas nos ta nos ta papia esei pasobra ora bo nos ta pidiendo Dios pa tene ki e e otro nashonnan ei ora ku e reino di Dios bin goberná e otronan tin ku bai. Entonces si bo si bo ta pidiendo Dios algu ku bo a mira awor aki e e e nashonnan ta pleitando ku otro kos ta kambia ta ki miedu bo por tin? Nos ta Tambe, tambe e gobernacion bandido cu tin riba bo, tambe bo ta pidi p'e wòrdu destruí, desmantelá. So nan tur ta bai haña bèk loke nan hasi ku bo. Juist. Ok, e tópiko awe ta kiko ta separá nos for di e amor di Kristu. Dus den klas aki nos bai mira dos banda um, di e separashon. Dus kiko por separá nos for di e amor di Kristu? Awor, si bo ripará awor aki, si bo ripará nos ku a bin den bèrdat aki, e pueblo di Israel, nos sa ku nos ta israelita, pero nos sa tambe ku hopi di nos rumannan nan no sa ku nan ta israelita. Anto, nos tur ta pasando den e mesun tribulashon. Nos a haña sa, pero esei ke esei no ke mende ku nos ta kla, nos ta sufriendo mekor ku nos rumannan ayfó. Ke mende esei bo ta bai komprondé den e klas aki ku nos ku ta den e bèrdat aki, bo ta mira nos rumannan ta kai afó ku eseinan tambe, pasobra tin pruebanan ta bai bini i tambe tin tentashon ta bai bini. Dus bo ta haña tentashon ta di Satanas i prueba ta di Dios. Bo komprendé? Dios un ta un Dios no ta tenta bo pone a pone a moe bo dilanti anto pa abo kai den piká. No, abo bo kurpa mes ta kai den piká pa e moe paso bo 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 ta bo bo pashon no, bo sintimentu di karni ta kai p'e, pero ta Dios, ta Dios a pone a laga bo hasi ta abo mes. Ke mes ei tambe tin un ko ofisial ku nos hendenan nos nan por komprendé e dos di e kosnan ei ku e tentashon ta di Satanas pero prueba ta di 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 Dios. Dus awor ku bo ta mira un ehèmpel nos ta e e social media, kon bisa esei na papiamentu social media? Ya, media social, no? Dus e social media, menko. Sí, bo tin e kos i tin influensia riba nos hendenan. Bo tin hopi di nos hendenan ta pèrdè trabou pa kon manera dor di e corona virus ki. Anto manera nos a bisa wor bo tin nos hendenan ta bai hasi fornikashon. Ke bai mi ta bisando, mi ta laga e klas ta bai a base kiko ta separá nos for di e amor di di Dios, pero awor ki mi ta disbisando e sierto di e kosnan pa boso komprondé e kosnan ei ta tribulashonnan ku nos ta pasando den dje, anto e kosnan ei por separá bo. Bo a komprondé? Si bo, si bo, si bo ta den bèrdat aki ku si bo no kumpli ku e lei, e kosnan ei ta separá bo. En realidat, ningun hende no por separá nos, pero ku bo, ku bo haña sa ku e leinan ta protehá bo, bo ta haña bo ta kore duru tras di e leinan. Bo a komprendé? Pero hopi di nos rumannan no sa. Bo tin strès. Hopi di nos hendenan tin strès. Manera bo bo pèrdè trabou, bo no por paga bo kas. Bo sa? Bo ta strès, bo tin kosnan paga. Kon bo ta hasi kumpra kos pa bo yunan? E kosnan ei ta tribulashonnan ta. Bo tin ku paga debe, bo tin debe ataba bo ta e ekipo ta bai hasi, bo a komprende? Awor bo sa bon bon ku bo enemigunan, bo ta bai e trabou, bo sa bon bon ku nan ta bo enemigu, anto ku nan ta odia bo, pero tòg bo tin ku hòmbel bo mes, pasobra si bo bai ko hasi kosnan pa loko, nan ta kita bo for e trabou. Kimen tur e kosnan ei ta strès nan ta, no? Persekushon, aflikshon. Ke mende tur e kosnan aki ta kosnan ku e enemigu ta bin kuné riba nos, no? Awor, nos ta sirbi nos enemigunan pasobra no lubidá ku nan mes a set up, nos a kiba ku e leinan, nan mes a set up e kosnan ei pa nos tambe, den tur sentido. Nan a set up tur e kosnan ei. Ke mende e ta un tribulashon, strès, tur e kosnan ei ta ta bringa bo si bo no sa. Ban ban abri na Deuteronomio 28 versikulo 47 i 48. Pasobra manera nos a bisa awor e ta un un set up, pero otro banda pero otro banda ta nos mes falta. Bo komprende? Dus e kosnan e si bo ta konsiente ku ta bo mes falta, bo mester ta konsiente pa drecha bèk tambe. Bo ta tendiendo e bèrdat, pero bo ta keda bringa bo mes. No, esei no. Ban wak ke ta bisa. Deuteronomio 28, versíkulo 47 i 48. Bo ta skucha mi? Sí. Bijbel Deuteronomio 28, versículo 47. Pasobra bo no a sirbi Señor bo Dios ku goso i ku un kurason kontentu pa e abundansia di tur kos. P'esei lo bo sirbi bo enemigunan ku Señor lo manda kontra bo, ku hamber. Sí, sigui lesa e ful. Ku hamber. ku set, den desnudes i ku falta di tur kos, i e lo pone un yugu di heru riba bo nèk te ora ku el a destruí bo. Dus, pa bo mira kinanan, Dios ta bisando nos ku ta p'esei nos un sibi nos Dios ku goso di un abundansia di tur kos. Ta tin un tempu ku nos tabata tin tur kos, i dor di esei el a manda nos kontra, ke meni e enemigunan kontra nos, ke meni nos mester bai sirbi nan ku hamber, ku set, Den desnunde is ku falta di tur kos. Ke meni manera ku bo mira aki riba edukashon, sèn, dòkter, tur e kosnan aki ta un tribulashon nan ta. Ke meni bo no a sirbi Dios manera ku bo mester sirbié, pero dor di esei nos ta surfiendo awor aki bou di e nos enemigunan. E ta un realidat. Bai na Baruch 3, versíkulo 8. Ke meni pa bo, pa bo komprondé ku te e dia di awe nos ta sirbiendo nan. Ke meni yun no, no laga yun hende gaña boso si nan ta kobra 3000, 4000, 5000, bo ta keda e mesun kos bou di nan. Bo komprondé? Anto bo tin ku mir'é tambe ku aba kobra 4000, 5000, 6000, pero bo rumannan eifonan ta sufriendo. E ta keda mesun kos, pasobra nos ta un nashon, nos a bai komo katibu, no un hende individual. Esei? E buki di Baruk 3, versíkulo 8. Ata nos awor, den eksilio, den e lugá kaminda bo a plama nos, kubrí ku ofensa i maldishon i pasando kastigu pa tur maldat di nos antepasadonan ku a bandoná bo, Señor nos Dios. Bo wak, e ta bisa, ata ta bisa bo ki ata nos awor den eksilio den e lugá kaminda bo a plama nos. Bo a komprendé? Kubrí ku ofensa i maldishon i pasando kastigu pa maldat di nos antepasadonan. Ke men awor aki mes ku bo a tende ku bo ku bo sigui hasi e kos, bo ta hasiendo mesun kos ku bo tabata hasi promé. Pasobra e bèrdat ta yega serka bo. Dus te ainda nos ta bou di e situashon aki. Sigui lesa. Versíkulo 9. Israel, skucha loke ta hiba na biba. Sorry, sorry. Israel, skucha loke ta hiba na bida. Tende i siña lèsnan sabí. Tende awor aki, bo ta tende ku nos ta tresiendo klasnan dilanti, skucha e kosnan aki i analisá bo mes den e situashon ku bo ta i rònt mundu loke ku bo ta mirando. Bo por, bo por ta lesa versíkulo di Dios anto mira kon nan anto aseptá bisa, ah no, nada un sosodé, nada un pasa. Tambe e ta bisa tende i siña lèsnan sabí, no siña lèsnan di mundu, fábulonan di e, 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 e maldishon di e mundu aki. Sigui lesa. Versíkulo 10, Israel, ta komo bo a yega asina leu ku awe bo ta den un pais enemigu ku ba bira bieu den pais stranhero? Ata bisa bo ki ba bira bieu den pais stranhero. Israel, e ta bisa bo kon, e ta bisa bo, Israel, ta kon bo por a yega asina leu ku awe bo ta den un pais enemigu. Nos tur awor ki Dios a plama nos rònt mundu, nos ta den e pais di nos enemigunan. Nos pais ta Jerusalèm. Bo komprondé ke meni? Te ainda nos ta bou di e enemigunan sufriendo, pasando tribulashonnan. Dus, pa boso komprondé awe, e klas, e klas ta hopi importante pa bo komprondé esaki. Awor, E lokenan ku nos ta den ei, manera ku nos a bisa ku nos ta pasando den e otro nashonnan ei, nos tin ku stòp ku e kosnan ei. Nos tin ku stòp di, pasobra nos ta deal ku dios falsu, fábulo, manera mi a bisa awor ei, nos ta, nos tin strès, nos tin aflikshon, nan ta krea tur e kosnan ei, nos ta sirbi tur e kosnan ku nan a, ku nos ta bou di e nashonnan. Dus nos mester stòp ku e kosnan ei. Stop ku e religionnan ei. Nos tin ku stop ku e tradishonnan di e mundu aki. Nos ta bai mira un beke den klas. Mi ta dis menshoná e kosnan ku ta separá nos for di Kristu. Bo komand'é nos mester stop ku e kosnan ei. Sí, mi ta bisando ku nos tin ku stop ku e diosnan falsu, ku tur e kosnan ku nos ta adorá nan ei. Stop bai, stop di bai e religionnan ei. Stop ku e tradishonnan di mundu, e selebrashonnan di e fiestanan. Um, stop di manera nos sa ku den tur e nashon ei tin ku e polítiko stop ke kosnan ei bo vota bo no ta yega na nada net net nada pasobra e kosnan ei tur a wòrdu um, traha pa nos bo komo manera pa brua nos. Bai na Romano 16 versíkulo 17 si bo tin algu bisa ofisial bo por bisa. Romano na kuantu? Um, 16 versíkulo 17. Pasobra no lubida e kosnan no ta yuda nos ku nada. Anto semper ku tin kos, um, nos ta kore bai seka e nashonnan en bes di bai seka Dios promé. Manera awe toch? Nos ta bai buska e vacu e e jab. E jab nos bai buska. Exactamente. Bo ta kore bai buska e vakuna pasobra nan ta bisa bo no e kos ta skapa bo. Ke mende semper nos a hasi koi a base di bai seka Dios. Um, Kon yama e koi Halloween. Bo tin Pasku, Aña Nobo, Karnaval, tur e kosnan ei di mundunan ei ta kosnan ku ta separá nos for di Dios. Bo a komprendé? Juist, manera ku bo ta mira aki riba, bo ta mira e kalan, e kalendernan aki ta drechá kaba henter aña. Ke men di promé ku e luna yega, manera awor aki nos ta drentando òktober, Oktober nos ta drentando òf ta novèmber? Novèmber. No, nos ta drentando novèmber. Ke meni ya kaba nan, bo tin ku e Pasku, bo tin tur kos kaba prepará pa bo, nan ta hinká bo ku e kosnan ei. Les'é pa mi, ofisial. Romanonan 16, versíkulo 17, no? Sí. Awor, mi ta roga boso, rumannan, tene na bista esnan ku ta kousa divishon i strobashon kontrario na e siñansa ku boso a haña, i apartá boso for di nan. Bo wak, bo tin ku apartá bo for di nan, paso si no, nan ta bruá bo. Paso e, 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 e siñansa ta bisa bo ku bo tin ku, e sierto kos no ta bon, Pero abo ta, nan ta bisa bo, no, e kos no ta klòp. E kos ta asina ki nan ta kon, nan ta trese divishon. Bo, si bo no ta fuerte, bo ta kai bèk. Bo komprendé? Lesa un bia mas. Romanonan 16, versíkulo 17, Awor mi ta roga boso, rumannan, tene na bista esnan ku ta kousa divishon i strobashon kontrario na e siñansa ku boso a haña, i apartá boso for di nan. Ok, bai na Sirach dos versíkulo unu, nos ta lesa te ku tres. Ke meni nos tin ku apartá nos mes. No lubidá, Dios a bisa bo e kosnan aki. Awor ki bo ke hasi? Bo ke, bo ke sigui bo mesun pensamentu, kere ku bo por handle ku e kosnan aki? No, Dios a bisa bo apartá bo mes for di nan. Pasobra si bo no ta kere, mi ke sa tin hende no ta komprendé ku tur e kosnan aki ta spiritual. Les'é pa mi. Sirach dos i un. Mi yu, si bo ke pa pone bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Dus Dios ta bisa bo, si bo ke pone bo den sirbishi di Dios, prepará bo pa pasa den prueba. I mi sa bo pasa den tentashon. E di ku bo pa prepará bo pa pasa den prueba. Dikon? Ya kaba bo ta den tentashon di e di e Satanas i for si bo no sa, bo ta den su man. Ke meni nada no por ten nada no por tenta bo pasobra bo ta den kaba. Pero ora bo bin kaminda Dios ta, bo ta bai kuminsá mira e realidat di e bèrdat, anto e ora diabel ta bai kuminsá, Satanas ta kuminsá tenta bo pa bo kai bèk. Pasobra e ke pa bo kai, e no ke pa bo logra e e reino. Sigui lesa. Versíkulo dos. El a, el a pega atrobe, no? Sí. Versíkulo dos. Es di, mi yu, si bo ke pone, eh, si bo Sí, ke le pone estoy bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Ajá. Versíkulo Iglesia. 2. Sea sinsero di kurason, soportá tur kos ku pasenshi i keda trankil ora difikultat presentá. Ke meni manera nos ta mei bisa na kuminsamentu, den e tribulashonnan aki kos ta bai pasa ku nos. Bo tin trabou, bo por pèrdè trabou. Bo komand'é, e ta kòrda bon, Dios a bisa bo prepará pa pasa den su prueba, anto e ta bisa bo sea sinsero di kurason ku bo mes. Bo mester ta sea sinsero ku bo mes, soportá tur e kosnan aki i keda trankil ora ku difikultat presentá, pasobra ta den su prueba bo ta, bo no ta den. Bo ta den tentashon di Satanas. Si bo ta deal ku Dios, bo sa klaramente bo ta den su prueba bo ta. Sigui lesa. Versíkulo 3, Tene duru na Señor, no bandon'é. E ora ei un dia lo bo ta alsá. Bo wak, si bo tene duru na dje, e ta bisa, e ora ei un dia lo bo ta alsá. Bai na Romano ocho versíkulo 35. Ke mende e ta hopi importante pa bo komprondé ku Dios a bisa bo prepará pa pasa den prueba. No lubidá e tópiko di awe ta kiko ta separá nos for di e amor di Kristu. Bo a komprondé? Awor ku bon prepará bo mes, ora ku e pruebanan bai bini, bo ta kai pasobra e tentashon di mundu ta trèk bo bai kuné. Bon ta prepará e ori den e Palabra di Dios ku bo por para kontra nan. Bo a komprondé? Lese. Esaki ta buki di Romanonan 8, versíkulo 35. Ken lo separá nos for di amor di Kristu? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger òf spada? Loke ta bisa bo ei? E ta bisa bo Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Dus e e klas ta ta bai a base di e e e versíkulo aki. Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Awor e bisa bo tribulashon, angustia, persekushon, hamber, e sunú ei ta piká, peliger òf spada. Kòrda bon, Nada no por separá nos for di e amor di Kristu, pero e kosnan aki ta kosnan ku ta bin riba nos sí, no? Pero awor mi a bisa, manera ku nos a lesa na Sirach dos, unu te ku tres, e bisa bo prepará pa pasa den prueba. Si Dios ta pasa bo den prueba, Dios mes ta saka bo bèk for di e prueba. Bo a komprendé? Bai na un Korintionan dies, versíkulo diestres. Esei ta kosnan ku bo mester sa for di kuminsamentu. Bo no por bin den bèrdat aki kere ku, No, ta abo ta batayá kontra tur kos. No, bo no por. E ko'i kere mi, bo no por. Bo tin, bo tin diesshete nashon ta bringa kontra bo. Abo ta, ta un nashon bo ta. Bo kere bo por hasié ku nan tur. Nan tur ta set up hende blanka ku e tur den poder pa nan hasi ko kontra bo. Bo no por, bo no por. E batayanan aki bo no por bo so no. Bo wak ke ta bisa? Esei ta buki di un Korintionan dies, versíkulo diestres. Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe, pa boso por soportá. Awor e tentashon aki, e ta tentashon di Dios òf tentashon di e mundu, di e tradishon di e Satanasnan aki? P'esei a bisa bo, e tentashonnan ei no ta, nan ta difísil, pasobra e mes ta saka bo for di e tentashon ei. Pasobra ku bo prepará, p'esei a bisa bo, prepará pa pasa den prueba. Ora ku pruebanan bai bini, e ta bai pone bo na prueba pa hasi bo duru. E tentashon di Satanas ta bai bini riba bo, Pero Dios mes ta pone salida pa bo. E mes ta bisa, ata ta bisa bo ki awor e salida ei, kiko e salida ei ta? E bisa, Dios mes ta saka e tin salida pa bo, to? Ki e bisa na final? E lo prove salida tambe pa boso por soportá. Bo wak? E salida ei, e lei i e statutonan manera ke ta bisa. Bai na Juan dieskuater versíkulo diesinku. Ora bon, Kristu ta bisa nos si nos stim'é, nos i si nos warda su mandamentunan, e lo stima nos. Esei e ta bisa. Bo komprendé? E di Juan dieskuater versíkulo diesinku, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Ora ke ta bisa, E mandamentunan ei ta e salida, pasobra esei ta duna bo direkshon, esei ta esei ta esun ku ta protehá bo. Si bo stim'é, ke ta bisa? Si boso stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Bula bai 21. Juan 14, versíkulo 21. Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi. I esun ku ta stima mi, lo wòrdu stimá dor mi Tata, i ami lo stim'é i e, sorry, i lo manifestá mi mes na dje. Ke mende nos lo wòrdu stimá pa Hesu, Hesukristu i tambe su Tata. E koki ta, bo mester ta hopi kontentu ku e Yu ta bisa bo ku si boso stima mi i tambe warda e mandamentunan, tambe mesun kos nos ta stima e Yu i tambe e Tata. Ke mende esaki ta e salida ku ta hopi importante ku nos mester kumpli ku e mandamentunan. E stimashon ke ta bisa aki ta e mandamentunan. Pero wak E Rosa, amor. Ablief? Manera ta bisa kinan kla kla, e ta basta kla, dus e no a bisa ey, pero warda mi muri, despues tur kos ta wòrdu anulá. Anto bo basi loke bo ke. Dus e no ta para niun kaminda asina, si no el a bisa asina, so? Juist. Exactamente. Des e ta papia di stimashon. Ba na un Juan sinku versíkulo tres, nos ta wak esaki ta e E ora ku ora bon, tur e kosnan aki e ta e ta keda mesun kos. Tur kos ta kai riba e mandamentu di Dios. Anto esaki ta e salida, mi a bai kinana pa boso mira ku e salida aki ta esun ku ta ku ta saka bo for di tur situashon i ningun tribulashon no por separá bo for di Kristu. Nos ta nos ta komprondé. Ban wak ke ta bisa. Un Juan 5, versíkulo 3, Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. I su mandamentunan no ta pisá. Esaki ta e amor ku si nos kumpli i warda e mandamentunan. Ke mende e e mundu ta usando amor den pashon di kurpa, Pero Dios ta usando, no, amor ta mi mandamentunan, stimacion ta mi mandamentunan. Esei Dios ta usando. Bo a comprende? Mundo a twist e copa brua nos. Um, 2 Juan 6. Dus esaki ta e salida. Mi a, mi a dispara kinan un ratu pa esun cu eyfo ta kere cu ta e, e pasion di mundo, ta esei ta amor nunca di bo bida. Bo 2 mester stima Juan 2 Juan 6. 2 Juan, versíkulo 6. I esaki ta amor, ku nos mester kana segun su mandamentunan. Esaki ta e mandamentu meskos ku boso a tende di tende for di prinsipio, ku boso mester kana den. Nos mester kana den dje. Nos a tende esaki for di prinsipio. Bai na Isaías 58, versíkulo 2. Si nos no cumpli, nos ta den pica. Bo comprende? Y Dios tampoco no ta scucha nos. Ke men di, e, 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 e ta hopi importante pa, prome lugar pa bo para keto, pa bo comprende cu e separacion aki, cu si bo no cana den e ley y e statutonan keremi, bo ta cay bek. Ese? Isaías 58, versículo 2. 59. 59. Isaías 59, versículo 2. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Dus, Laga nos para ketu. E e tópiko di awe ta bai kiko lo separá nos for di e amor di Dios. Si amo, si Dios a bisa su amor ta e mandamentunan, anto akinan e bisa nos ta nos pikánan ta pone ku Dios ta separá nos for di dje. Dus, e e tradishon, e maldishon di e mundu aki t'esei ta pone ku Dios ta separá nos for, separá su mes for di nos. Anto e kosnan di mundunan aki, outomátikamente ku bo ta den e bèrdat aki, ku bo sigui tras di nan, e kosnan ei ta trèk bo bèk, pasobra Dios no ta deal ku bo. Ke mende ta nos pikánan ta esun ku ta stroba Dios di habri kaminda den tur den tur término pa nos. Ke mende e ta hopi importante pa bo komprendé. Lesa un bia mas, ofisial. Isaías 59, versículo 2. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. E no ta skucha. O ban ban pone kiko ta piká einan. So por ta tende nobo. Juan 3 versíkulo 4, nos tin ku wak tambe kiko ta piká. Bo a komprendé? Dus, ora bo e ta bisa nos inikidatnan ta piká, e maldatnan. Juan 3 versíkulo. Juan. 3, versíkulo 4. Uhum. Ken ku praktiká piká, ta praktiká kibramentu di lei tambe. I piká ta kibramentu di lei. Dus e pikánan ei ta kibra Dios su lei. Ke mene ku bo ta den piká, si bo no eksaminá bo mes, outomátikamente bo ta kibra e lei di Dios. Bai Osea 13 versíkulo 9. Ke mene, manera ku ofisial a lesa awor ei ku nos inikidatnan ta separá nos, Dios ta separá su mes for di nos. E kos ku bo mester tin hopi miedu ku bo a bringa un bataya, bo ke pa Dios protehá bo, pero bo a den piká ta kon ta ta bo bo no por sinti niun protekshon. Coronavirus ta bini riba bo, nan ta hasi kiko, yen kos straño ta bini, pero bo ke pa Dios yuda bo. No, Dios ta bisa ku e no ta tende. Oseas 13, 9. Oseas 13, versíkulo 9. Ta bo destrukshon, o Israel, ku bo ta kontra mi, kontra bo yudadó. Ta nos destrukshon, pasobra si nos no tende, nos ta kontra Dios. El a bisa ku e ta kita separá su mes. Nos inikidatnan ta laga Dios separá su mes. Bai na 1 Juan 2, versíkulo 15 i 16. Ke men di, Kiko ta separá nos for di e amor di Kristu ta e kosnan di mundu. Anto esei boso ta bai komprondé den e klas aki. Otro banda no tin nada ku por separá nos. E kosnan di mundu ta separá nos bèrdat, pero otro banda ningun hende no por separá nos for di Kristu si nos ta mantené nos mes na Kristu. Dus e ta e ta spesialmente pa hendenan di mundu, no? Dus, nos ku ta den bèrdat aki, si nos ta tene man ku hendenan di mundu, outomátikamente nos mes ta bai mira den klas aki, 1 Juan 2 versíkulo 15 i 16. 1 Juan 2 versíkulo 15. No stima mundu, ni e kosnan ku tin den mundu. Si un hende ta stima mundu, e amor di e Tata no ta den dje. Ke tu bai nos ta Yes. Um, ke tu bai nos ta deal ku um, e separashon, kiko ta separá nos. Dus pa bos pa, pa hendenan no komprondé, pa nan komprondé tur loke ku mi ta bezig kuné awor aki ta e kosnan ku ta separá nos for di Kristu. Si bo no ta den e leinan i statutonan, e kosnan ei ta separá bo. Deseo un biaha ofisial? 1 Juan 2, versíkulo 15. No stima mundu, ni e kosnan ku tin den mundu. Si un hende ta stima mundu, e amor di e Tata no ta den dje. Pasobra tur loke ku tin den mundu, e deseo di karni, i e deseo di wowo, i e orguyo di bida, no ta bin di e Tata, sino di e mundu. Bo tur kos ku manera bo ei nos a mira den pantaya tin un kalender di full aña. Bo tin Dios a avisá nos for di kuminsamentu no stima e kosnan di mundu. Bo tin e fiestanan di mundu, bo tin kiko mas tin ofisial? Bo tin e religionnan di Hey, jump mundu. in, jump up, carnaval. Dus bistimenti sexy ku nai. Pegadito. Karson kòrtá chikitu pa e hòmbernan wak den nan net boy nan chanchan asina. Dus bai ku hòmber di muhé otro hende. Dus kos di hende ta dushi manera ta bisa. Dus bai ku muhé di hende. Tur e kos nai. Tur e kos nai ta kosnan di mundu. Juist. Anto wak e kalender aki, e hendenan na kas no dis wak kada luna ki fiesta tin bou di nan ku nan ta pone. Ke mea di manera ofisial a bisa awor ei, ta den ta den karnaval esei ta na Kòrsou yanüari, mart nei, bo ta haña karnaval di nan. Na Hulanda aki ta Zomer. Den, den zomer nee, juni nee. Ke men di tur e kosnan, juist, februari, esei ta februari, pa bo mira einanan. Ke men di tur e kosnan Wara, aki. wara, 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 wara. Dus wak meneer bin tres carnaval, carnaval tin nan, herkomst gemeente fe une de bin. Christendom, en no ta existi den Bijbel, Christendom. Kenta gewoon inventacion di hende, di hende di katholic, catolicisme konai. No ta existi Christendom den Bijbel. Juist. Ke meni Dios a bisa bo no stima e kosnan di mundu. Dus tur hendenan ku stima kos di mundu. Automáticamente bo por bin kontra loke ku Dios a bisa bo, paso e mundu ta kontra e palabra. Nos ta mira un bek den palabra. Mundu full ta kontra e palabra di Dios. E religionnan aki tur ta kontra e palabra di Dios. Pasobra Dios no a duna religion. Ke manera ku abo ta den den e religion Baptist, Mormon, Adventist, Jehovah Witness, Pentecostal, e e e moslimnan ei, e Rastafarinan aki, tur e kosnan aki ta kos di mundu. Pasobra ami lesa den Beibel, ok, no a a a nos ta Rastafari, nos mester kome, nos tin ku kome karni, no, nan ta piská so nan ta kome, no? Yeah, ya. Sa kiko mas? Nan ta kome, Sí. ah, kome koi? Um, sente bibu. Eh, pero oficial, un kos. Tur e religionnan ei, ku abo bo mira den bataya ei, nan tur ta celebra mesun fiesta. Dus ora mira ah, Sinterklaas Zwarte Piet, nan tambe ta celebr'é. Ku tambe ta mira. Halloween, nan tambe ta celebr'é. Ora mira 25, 26 december, nan tur ta celebr'é i nan tur ta celebra e aña nobo ku no ta aña nobo. Un un dia no, un dia januari. Yes. Tur di Anto mundu. si si awor si riba e di shete dia ta e e e e dia di sabat, bo ta haña e moslimnan tambe tin winkel habrí ta bende ko riba di sabat. Ke men nan ta bisa nan ta kere den Tora. Pero Tora ta bisa ku riba di shete ta dia santu. Ke men Einan bo mira ku hopi di e e nashonnan tambe ta hasiendo kos, anto nos hendenan no ta ripará, ripará esei. Kemey Dios a bisa nos stima mundu, e ora bo tin bai den Palabra di Dios wak ku Dios ta eksigí i duna bo pa bo kumpli kuné. Bai na Santiago kuater kuater. Ta riba di Santiago kuater kuater. Boso, adulteranan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enemistat pa ku Dios? Wari nan, Dios, si bo tin amistat ku mundu, bo ta enemigu di Dios. Ke manera ku, ey, ami a bisa bo, pasobra mi mes tabata toka den banda. Awor aki ku mi a hasi e bèrdat, bo sa kon miedu mi tin? Mi ta toka wak mucha muhé ke eseinan, wak kua e muchanan muhénan mi ta haña bon, pero awor aki ta enemigu mi tabata ta di Dios. Bo kere awor aki mi ta bai bèk bai toka, anto mi sa ku mi ta enemigu di Dios? Nos rumannan ku ta toka den banda i tur ta usa nòmber di Dios. E Dios bendishoná nos. Enemigu bo ta di Dios. Pero boso un sa. Ta p'esei mes bo tin ku dediká i Dios a habri nos mente pa nos bisa boso. Sigui lesa. Esei ta tur? No, no, no. Kuater, kuater so. Santiago kuater, kuater. Boso adulteranan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enemistat pa ku Dios? Ok, e ta bisa boso, e ta bisa boso adulterio na ke meni den mundu bo ta siña bula a a a a a a bo ta kasá ata bo ta wak otro muhé bo ta bai drumi ku otro muhé. Boso aldu e dikon Dios a sali ku boso adulterionan? Paso e sa ku nos den fiesta, ora ku bo ta toka den fiesta e muhénan bo ta wak tòg? Ke meni bo tambe bo ta enemigu ku bo ta adulterio. Sigui lesa. P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di Dios. Aha. Esei ta tur? Sí, esei ta tur. Juist. Ke meni manera mi a bisa wei adulterionan awor nan ta traha kondon tambe bisa mi e mi yu no tuma e anto bia e e mama e tatanan ta duna e yu manera pan e kondon bo ta haña manera seis den djen nan meta manda e yu bai drumi seis bia anto bisa nan no esaki ta protekshon ta E yu ta bezig ta fornica, ta fornicadó esei ta, pasobra e no ta casa cu e, e no ta casa, e ta haci nos ruman muhernan protistuta. Bo tin algo di bisa, oficial? Ah, ya, bo sigui lesa sinku tambe. Ah, bai bon, lese, lese, lese pa nos a wak ke ta bisa. Ah, Santiago 4, versículo 5. Of boso ta kere ku ta en bano Skritura ta papia? E ta anhelá selosamente na e Spiritu, kende el a hasi biba den nos. Wak ke ta bisa ei? Of boso ta kere ku ta en bano Skritura ta papia? Dus, ora ku Dios bisa bo adulterio na, tin malesa p'e koi. Ta en bano bo a kere bisa ta pone malesa riba bo? Tiene ta kere ku of laga nos pone nan ta kere ku no tur kos a bai bon nan ta nan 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 ta usa e pake kondon kondon no a kibra nada no sosode awel. A yega momento ku e e versíkulonan aki no ta en bano. Dios mes ta bisa esei. E ta anhelá. Yes? Ta tin un momento ku e chinonan tabata sil kondon den na Kòrsou ei. Den pakus di chino. Anto fe uno a kue kondon ei. En ta di sil. Nan a kue, e por ta usa kaba. Lor'é nèchi nèchi, hink'é. Anto asina nan a gara chino, bisa chino, Mustra mi kon bo ta sera e paki. Anto asina bo ta mira kon bo por haña malesa di e kondon tambe ku bo a kere ta di sil e ta ta. Yes. Ora bo a kere manera ku bo a bisa ku kondon ta safe lugar kondon ta traha di porko mo di papia. Awor ata bo ta haña bakteria sin sa bo bo ta segun abo bo protekshon no bo a drumi pero no kosa malesa ta bati Dios ta bisa bo e ta pone malesanan ku no ta para skirbi ta dal bo e ta dal bo ku nan. Bo comprende? I e ta bisa tambe, I e ta anhelá celosamente na e spiritu. Ke meni, bo kere Dios su palabra no no ta bèrdat? E palabra ta spiritual. Bo ta bo ta kere ku su palabra ta en bano? Pasobra no lubidá e kosnan aki ta den nos nan ta. Dios a duna nos e lei, el a skohe nos for di kuminsamentu. Bo comprende? El a bisa ku kende el a hasi biba den nos. E kosnan ei ta den nos. Bo comprende? Dus, tene bon kuenta ku esaki. Bai na un Korintionan sinku versíkulo nuebe. Nos a lesa te ku diesun. Nos a traha ku e klas un tiki ranke un tiki. Ta bai ranke un tiki. So ya kaba bo mesa. Tin bia tin hende. Na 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 no ke p'e klas bai un tiki largu no. Na mesa tin bia klasnan ta largu si, pero bo mesa primi pauze. Bo mesa, pero nos ta traha riba dje, nos ta traha riba dje. Un Korintianan sinku versíkulo nuebe, Den mi karta mi a skirbi boso pa no asosiá ku hende inmoral. Bo a keda bisa den e kar, den e palabranan aki nos a les'é, ku el a bisa no tene man ku Dios a bisa boso adulterionan Bo a komprendé? No asosiá ku e hendenan di mundu. Sigui lesa. Versíkulo dies, Ni un momentu so mi no tabata kier men pa no asosiá ku e hendenan inmoral di e mundu aki, òf ku e golosnan pa plaka i estafadónan, òf pa òf ku adoradónan di diosnan falsu, sino e ora ei boso lo tin di sali for di mundu. Nos tin ku sali for di e pueblo di Israel. Sigui lesa Djesun. Versíkulo 11, Ma awor mi a skirbi boso pa no asosiá ku ningun hende ku ta ruman pa nòmber, si e ta un hende inmoral, òf golos pa plaka, òf un adoradó di dios falsu, òf un blasfemadó, òf un buraché òf un estafadó, pa ni kome mes huntu ku un hende asina. Kada versíkulo ku e menshoná aki dena, mi ke pa tur nos rumannan na kas para na a meditá den dje, ku e kada palabra, oke, mi tin hende burachi, promé lugá, un hende ku ta bebe, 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 ku no ta kos, bo tin ku eksaminá tur koke bisa, alduterio, fornikadó, Adorashon di dios falsu, bo tin ku bai mira kada palabra, bo tin ku eksaminá. Si bo no eksaminá, un hende ta bisa ku bo, manera ke bisa ei, pasobra, manera ke bisa, ma awo, na djesun, ma awor mi a skirbi boso, mi a skirbi boso pa no asosiá ku ningun hende ku ta ruman pa nòmber. Ruman pa nòmber. Dus, tin bia nos hendenan no ta analisá e kosnan aki, nan ta spiritual. Pasobra bo ta mira un hende, bo ta bisa, no, e, e, no, ta mi ruman, por ta e persona ta yuda bo. No, esaki, bo ta wak e kos pafó sin wak e kos spiritual. No hasi e kosnan ei, pasobra kere mi kosnan ei ta hiba bo na morto, bo ta enemigo di Dios. Bai Marko shete, versíkulo 21. Ke meni Dios a bisa no asosiá ku nan. Ora bon, el a menshoná diosnan falsu, el a menshoná golos, golosidat pa plaka, es, estafadónan falsu. Ke meni tur kos Dios a bisa bo pa, pa e, e Dios ta hopi sabia. Ban wak ke ta bisa Marko shete, versíkulo 21. E buki di Marko shete, versíkulo 21. Pasobra for di paden, for di kurason di hende ta sali mal pensamentu, fornikashon, ladronisia, matamentu, adulterio. Echonan di kudishi i maldat, tambe engaño, sensualidat, envidia, kalumnia, orguyo i bobedat. Tur e maldatnan aki ta sali for di paden i ta kontaminá hende. Bawá, tur e kosnan aki ta sali for di mente di hende. Nos no no mester tene man ku e hendenan aki. Bo komprendé? Awor, no lubidá e klas ta bai a base di kiko ta separá nos for di e amor di Kristu. No lubidá e e e mundu ta enemigu di nos tur, e ta enemigu di Kristu, e ta enemigu di nos. Dios a bisa bo si bo ta tene e si bo ta tene amistat ku mundu, bo ta enemigu di dje, tòg? Awor e enemigu, e mundu tambe ta kontra Dios i e ta kontra nos. Awor ora Kristu a bini, kiko Kristu a bin siña? Kristu a bin siña ku e mundu òf Kristu a bin siña e lei i e statutonan? E lei i e statutonan ta kos bèrdat òf ta gaña tabata gaña? Awor e mundu a bai kontra dje. E mundu ta kontra dje. Mi ta, mi, kos, kos serio. Bai na Juan seis, versíkulo 38. So Kristu tabata siña e mandamentunan. Awor dikon nan ta odia Kristu? Bo komprendé? Ku a wòrdu mandá pa su Tata. Bo komprendé? Anto pa hasi boluntat di su Tata. Ke meni bon por, bon por, koke inkreibel sua. Inkreibel. Ta p'esei nos ta komprendé segun e klas bai bo ta bai komprendé algu importante. Dus te ainda nos ta bezig ku e kosnan ku ta separá nos for di Kristu, no? Pero en realidat nada no por separá nos. Ban wak ke ta bisa. Juan 6, versíkulo 38. Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. I esaki ta e boluntat di esun ku a manda mi, ku di tur loke el a manda, el a duna mi, mi no a pèrdè nada, ma pa mi, pa, ma pa mi lant'é den e último dia. Bo a keda bisa, Pasobra mi a, pasobra mi a ba for di shelu no pa hasi mi mes boluntat, sino boluntat di Esun ku a manda mi. Ke mene Hesus a wòrdu mandá pa su Tata. Kon bin bosonan ta kontra loke ku Hesus bisa? Bo ta pasa lei, lei di, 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 di hòmber ku hòmber mester kasa ku otro. Bo ta kontra loke ku Dios a krea naturalmente. Bo komprendé? Paso den Job nuebe binti kuater, Dios a bisa e mundu a wòrdu pasá den man di e malbado. Ta nan ta hasi e kosnan aki. Ke men di, Hesus a bin hasi su boluntat di su Tata, e boluntat ei boso por haña na Salmo 40 versíkulo 8, pero nos no ta bai na bai na mesun Juan bula bai 8 nos a resa sorry 39 te ku 41. Juan 8, 39. Ta bisa, Nan a kontestá i a bis'é, Ta Abraham ta nos tata. Hesus a bisa nan, Si boso ta yunan di Abraham, hasi e obra di Abraham. Ma Ke awor. meni, ke meni si, si, si bo ta kontra loke ku Hesus ta bisando nan, Abraham a kumpli ke leinan. Si bo ta, si bo ta, si boso ta bisa ku Abraham ta boso tata, has kumpli ke leinan. Ora bo no sende nan mes ta bai kontra Kristu, no? E koki ta algu inmensamente ora ku mi mes a analisá ku nos mes taba ora ku mi ta toka den banda den mundu ta bai pa bai kontra Kristu asina. Pasobra tur e nos yunan ta ta sexy, tur no ta kasa ku otro, tur ta bringa, usa droga. Bo a komprendé? Sigui lesa. Versíkulo 40, Ma awor boso ta buska mi pa mata, un hòmber ku a bisa boso e bèrdat ku mi a tende di Dios. Esaki Abraham no a hasi. Boso ta hasi e obranan di boso tata. Nan a bis'é, Nos no a nase di fornikashon, nos tin un tata, esta Dios. Bo aki nan ta bisa, sorry, nan ta kon papia kontra loke ku Hesus ta bisa, pasobra nan ta den piká. Bo komprendé? Awor, Hesus a bisa, el a bin hasi boluntat. Ke el a bisa na boluntat? Sigui bai? No, no, kaminda ba, ba lesa ku el a hasi su boluntat. Uh, nee, maar. Ah, 40. 40. Ma awor boso ta buska mi pa mata. Sorry. Ah, sí, un hòmber ku a bisa boso e bèrdat ku mi a tende di Dios. Esaki Abraham no a hasi. No, versíkulo 40. A tende 40, to? Inta para aí, nan. Bisa 6:40, 6:40, ese se llama. Ah, bai back van 6, oké. Juan 6, versíkulo 40. Pasobra esaki ta e boluntat di mi Tata, ku tur. Dus, esaki ta e boluntat di su Tata. Dus, e Tata ta manda su Yu pa hasi su boluntat. Ke men hendenan no ta komprondé ku ta boluntat di e Tata. Bo a komprondé? Bai na Romano diesseis, versíkulo diesshete. Ke men e ta besei bo tin ku para ketu loke ku Hesus ta bisa nos. Bo a komprendé? Nos mes ta bai kontra Hesus, anto Hesus a bin hasi boluntat di su Tata. Nos ta enemigu, nos mes ta kontra nos mes Kreador, anto nos no sa. Romano diesseis, versíkulo diesshete. E buki Romanonan diesseis, versíkulo diesshete. Awor mi ta roga boso, rumannan, tene na bista esnan ku ta kousa divishon i strobashon kontrario na e siñansa ku boso a haña, i apartá boso for di nan. Yes, des tene bon esei na kuenta, esunnan ku ta trese divishon di e mundu, rònt mundu, i bo tin hopi di nos hendenan mes ta bai kontra nos k'esei, ke mende tene bon na kuenta esei. Dus, Awor nos a lesa ku ora bon Hesus a bin hasi, el a bin siña su pueblo ku nos ta den piká. Esei el a bin bisa nos pa nos por bira bèk pa kumpli ku su leinan. Esei Hesus a bin hasi, pero hopi di nos tabata kontra dje. E tempu ya, nos mes tabata ta e nan, hopi di nos ta kontra dje, i e mundu tambe. Anto ku manera ke bisa ei ku nos mes tabata busk'é pa mata. Kema e kosnan ei ta kosnan ku nos tin ku realisá ora ki ku ta ku bo ta hasiendo e tipo di e kosnan aki si bo ta kontra e lei, kontra e bèrdat pasobra nos ta tresiendo klasnan dilanti, bo no ta kontra nos, bo ta kontra Dios bo ta. Bai na Juan diesinku versíkulo diesshete. Pasobra boso mester sa si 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 e mundu a odia Hesus, ora bo e hendenan ta odia nos tambe. E ta keda mesun kos. No tin nada nobo no. Juan 5, versículo 17. Ta bisa, esaki mi ta ordená boso pa boso stima otro. Ese, uh, 17, no sale, tengo 19. Ok, ah, Juan 15, versículo 17. Esaki mi ta ordená boso, pa boso stima otro. Si mundu odio, si mundu odia boso, santo ku el a odia mi promé ku boso. Si boso tabata di mundu, mundu lo a stima loke ta di dje. Ma pasobra boso no ta di mundu, ma ami a skohe boso for di den mundu. P'esei mundu ta odia boso. Ambo, wak e ta bisa ei, Si mundu odia boso, sa anto ku el a odia ami promé. Ke meni, na momento ku Dios a siña nos den bèrdat aki, ora bo nos a lesa na Sirach dos, unu, tòg prepará pa pasa den prueba. Ke meni Dios ta bai prepará bo pa laga bo sa kuantu hende ta odia bo, abo mesun sa. Ora bo tabata meimei di nan bon sa. Anto e ta bisa, Si boso tabata di mundu, mundu lo stima loke ta di dje. Pasobra si nos ta eens, manera un ehèmpel, mi mes ta toka den banda, bo mi ta toka den kos den hòmber, nan ta apoyá bo, nan ta alsá bo. Pero awor ki pa bisa nan tene ki no toka mas pasobra ta kosa, nan mes ta bai odia bo. Bo komprendé? E nan no ta komprendé. Si nos tabata, si ami lo tabata di mundu, e ora ei outomátikamente nan lo ta stima mi, pasobra mi ta eens ku nan. Pero awor aki ku mi ta na e banda di Dios ku nos ta splika e palabranan, ki ta pasa? Nan ta bai odiá. Esei Dios a bisa bo. Mundu lo stima loke ta di dje, ma pasobra boso no ta di mundu, ma ami a skohe boso for di e mundu. Bo wak ei, Dios a skohe nos tur ku bo a mira kinan, El a skohe nos pa nos por trese e bèrdat. Ke mene e ta hopi importante. Bai na Bai lesa diesnuebe, no? Sí. Ok, bai na Mateo binti-kuater versíkulo nuebe. Ke mene komprondé ki Hesus a bisa nos. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Bo komprendé? Ta p'esei mundu ta odia nos, pasobra el a odia Kristu promé i tambe dor ku el a saka nos for di e kos ei, mundu ta odia nos. Bo komprendé? Ta p'esei Dios a bisa no stima nada di mundu. Mateo 24, versíkulo 9. Mateo 24, versíkulo 9. E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Bo a keda bisa, i nan lo odia nos, i tin di nos lo muri. Pero nan ta odia nos pa kousa di e nòmber di Kristu. Nos ta, loke ku nos ta hasi, nos ta manda hende nan bai mata otro? No. Nos ta papia e loke ku e Tata manda e Yu, p'esei nos ta tresiendo dilanti. Nos yunan ta bende droga, mata otro, nan no ta kasa ku otro. Ta pasobra nos ta papia e bèrdat, pasobra Kristu ta papia e bèrdat, boso ta odia nos? No! E kosnan ei boso tin tene kuenta kuné. Bai Galationan kuater versíkulo diesseis. E mundu ta odia e bèrdat di Dios. Kere mi kere Dios, e ta un realidat. Pasobra, no lubidá, bo ta bira enemigo si bo papia e bèrdat. Kristu tambe papia e bèrdat, tòg? Galationan 4, versíkulo 16. Mi a bira boso enemigo anto dor di bisa boso e bèrdat? Bo wak bai na Salmo 119, versíkulo 142. Kon bin nos ta papia e bèrdat, anto boso ta odia nos? Imposibel. Koki e ta imposibel. Ta p'esei Hesus a bisa nos, si nos tabata di e mundu, nan lo bisa no nada, nan lo stima nos. Salmo 119, versíkulo 142. E bèrdat. Ban wak kiko e bèrdat ta? Salmo 119, versíkulo 142. Bo hustisia ta un hustisia eterno, i bo lei ta bèrdat. Bo lei ta bèrdat. Des Dios, Hesus, a manda su Yu bin trese e lei i nos tambe ta sigui e lei. Awor, awor nos tabata papia ofisial, mi tabata bisa e ruman Kirschen ku bo sa e, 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 e palabra di nos aki, no, e buki aki ku Dios a duna nos, e leinan aki, e statutonan aki, ta un arma masha number uno e ta ku nos ta kanando kuné. E arma aki ta un arma ku tur hende tin miedu di dje rònt mundu. Dus, abo ta bira, abo ta, dus bo ta kanando ku un arma grandi, anto esei ta hasi bo enemigu di e number uno di di e mundu aki. Bo komprendé? Bai na, mi tin, mi tin un video pa nos komprendé ku paso e klas ta bai des pa bo komprende e klas ta pa boso komprende di e klas aki ku tribulashon ta bai bini situashon ta bati nos pero nada no por saka nos pafó bo komprende pero bo mester sa si di e tribulashonnan bo mester sa di nan bai na E arma ku bo bisa, no? E arma, e arma ku bo bisa e ta traha spiritual. Ora bo wak mandamentunan, asina bo por traha kuné. Pero nan ta extraño kon no sa kon pa traha ku e arma. I nan tambe tine den nan kas i nan no por traha kuné. Yes. Na mi duna un versíkulo, bai na um, bai na Isaías 34, versíkulo 16. Promé ku um, e ofisial pone e, e video. Paso Isaías 34, versículo 16. Busca y lesa den e buki di Señor. Ningun di esakinan lo no falta. Ningun lo no falta su compañero. Pasobra su boca a ordená y su spiritu a reuní nan. Tur loke ku Dios a ordená den buki ki ta skibí kaba. Nan tin miedu pa nos lesa e ko e buki ki pa lanta nos rumannan. E ko ta skibí pa nan destrukshon tur kos ku nos ta e yunan ku nos ta haña poder nos tur kos ta skibí ki den. No falta nada. Bon bo bai lesa otro buki kere ku e bukinan ta yuda bo. P'esei Dios a bisa no separá for di tur e kosnan di mundu. Bai na Efesios seis dies. Pa mi pega, pa mi pega nan dona otro. Ke meni nos tin e e arma, e e palabra ki ta e arma ku nos tin ku bisti. Bo komprendé? Dios e ta hopi importante pa boso komprendé. Seri boek di Efesionan 6, versíkulo 10. Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e arma dura kompleto di Dios, pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Sigui bai. Um, ke ta bisa? Ke ta sigui bisa? Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino Yes, kontra des, primeramente nos tin ku nos nos tin ku um, bai den e leinan. Bo tin ku bai den leinan wak paso nos no por no bo no por bai um, um, guia bo rumannan si bo mes no ta guia bo mes promé. Um, limpia bo mes promé pa pone pa bo ta un ehèmpel. Bo no por hasié. Bo tin ku bisti bo mes ku e leinan. Ora ku bo tin e leinan e ori bo por bai korigí. Paso dikon e ta spiritualmente. Bo ta bai batayá ku tur e kosnan malu ku ta kontra nos i kontra Dios. Bo komprendé? Sigui lesa. Sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Yes. Sí. Yes. Awor pega, pega Hebreo 4, 12 su tras. Ke meni komprondé ku Dios a, a, a siña nos, e ta bisando nos, anto ende nan tin miedu ofisial Ezekiel, nan tin miedu pa nos lanta riba, pasobra nan sa bon bon ku um, si nos ta tene nos mes manera ku Dios bisa, na, nan tin hopi problema ku Dios, no? Paso e bataya ta di Dios, e bataya no ta di no. Nos un tin arma awor aki ta tira hende. No, Dios un bisa no e koe. Ke meni nos ta papiando berdad, a, a, a forma e famia bek. Lese? E buki di Hebreonan 4, versíkulo 12. Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skerpi ku kualkier spada di dos filo i ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu, i di skarnir i di tuti, i ta kapas pa husga e pensamentunan i intenshonnan di kurason. Juist. Ke meni e palabra di Dios ta kòrta tur dos banda. Ke meni sea bon òf malu, kon ku bo pon'é, e palabra di Dios ta korigí tur kos. Su palabra ta bèrdat. Ke meni bon por bon por kambia Dios su palabra. Awor ban wak e video. E video aki ta un video ku bo por wak kon nos ta e e enemigu tin e e e e palabra di nos, ke men e bala ta e palabra. E e e e e e e palabra ku Dios a duna nos, nan a kita e koi fe nos, pero awor nos ta den lucha, nos a bini bèk, anto awor nos ta den lucha pa nan por mira ke meni bo ta bai komprendé ku nos ta pasa den tribulashon, Pero ni maske ku kiko pasa ku nos, nos ta lanta bek. Ban wak ke ta bisa. Looks like Dallas is going for it. He is going for the victory now, not a tie. Here we go now. One time. This is the game, Tug. If Miami can hold them here, Willie Beamen will have one last chance. This is where the famous rubber meets the famous road. Dus nos ta mirando ku esunnan na pretu ta e israelitanan, anto e esunnan na geel ta e hendenan di e mundu. E mende pa bo komprondé e ora ei kiko kiko mi ta papiando. Primi pausa, primi pausa. E ta bisa, Nan no tin res, nan no ta respetá nos. Ke manera pa bo komprendé spiritualmente e e e nashonnan, e mundunan i fonan no ta respetá nos. Ke manera pa bo mira kiko e e e ruman aki ta bisando. Ke manera na esunnan koló na pretu ta e israelitanan. Sigui bai. Right here, right now. Be proud! Right! This is my power song that is taking me to the edge. This is Rock Voice, Talking Tree. I am dancing underneath you. Des bo ta mirando ku e e ruman aki ta duna instrukshon, no? Ke men misti e e e e e prin pausa, prin pausa. Des bo ta mirando ku e ruman ta bis'é, bai, ke ta bis'é? Wak na left, bai, bai right, wak esaki, wak esaki. Esei ta instrukshon. Sigui bai. Para kinana. Akinana bo por mira ku nos e ruman ta den un aflikshon. Ke meni algu a sosodé akinana ku nos ta batayá, pero tin kosnan ku ta bai pasa ku nos tambe. Otro ta kai for di e kos aki, den bèrdat aki. E bataya spiritual ta hopi fuerte. Bo a komprendé? Sigui bai. Looks like a man's down there at the line of scrimmage. Luther Shark Leve. You know, up until now, he's been the heart and soul of this defense, Tug. Let's hope he's okay. Stabilize his hand. Shark! Shark, can you hear me? Check his hands. I don't know, coach. What does that mean? Is he breathing? Talk to me. Let's get the ambulance out here! Talk to me, Shark. Shark, come on. Shark. Shark. Is he, is Come on, let's get that board over here! Talk to me, man. Shark. So it starts. Is he gonna... Go, guys, clear the way. Coach. Oh, oh. Stop. Oh, you stopped them cold, goddammit. Look at that. Major bonus, baby. $1 million. Look at those beautiful fingers. One, two, three, roll. That's it. Ban wak kiko e ta bai bisa na final aki. Don't you guys drop me. I'm worth $1 million. Kemeni, Kemeni e ta bisa ku um, e ta gana e, e, e million dollars, toch? Kemeni, esei ta nifiká ku tin di nos ta den e bataya ki kos ta bai pasa ku nos, pero finalmente ningun hende no por kita e reino for di bo pasobra bo tin bo tin ku sigui. E sa kaba ku e lo bai logra. Bo a komprendé? Kemeni, e ta hopi importante. Dus, Dus e bala ta e palabra, nan a kita kos di for di nos, pero awor nos ta bin bek. Nos haña sa ken nos ta, nos tambe ta luchando den e bataya. Ke bo tin mira e ta manera un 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 wega no, bo a komprende? Bo ta wak e wega ei, pero en realidat esei ta tumando lugar. Nan a kita tur kos for di nos, pero Dios a yama nos bek. Bo a komprende? Dus esei bo sta bo sta bo sta mirando den e film aki. Awor bai um, bai na um, Salmo, no, bai na um, Mekias 4 versíkulo 10. Paso e lucha aki, mane bo nos a, nos a ripará ku e lucha ta e, e tin tribulashon den dje, e tin um, um, persekushon, e tin um, kiko mas tin den nan? E tin um, Aflikshon ta bin riba nos, bo tin strès, bo tin doló, bo ta pèrdè trabou, ta bataya e ta spiritual, no? Kosnan ku ta sosodé ku nos ta kosnan ku ta hiba bo na un kaminda ku bo por, e kosnan ei ta saka bo for di e bèrdat. Pero, en realidat, nada no por saka nos, nos tin Dios. Ban wak e ta bisa, Mekias kuater dies. Miqueas 4, versículo 10. Trose di doló, trose di doló pa duna lus, yu muhé di Sion, manera un muhé na ora di parto, pasobra awor lo bo sali for di e stat, lo bo biba den kunuku i bai Babilonia. Ayanan lo bo wòrdu reskatá, ayanan Señor lo redimí bo for di man di bo enemigunan. Bawa, e ta bisa, trose di doló, pasobra nos ta pasendo, nos ta pasando den hopi aflikshon. Pero kaminda ku nos a wòrdu partí, ayanan Dios lo saka nos bèk. Bai na Salmo sinkuenta versíkulo dieseis. Pasobra manera ku boso mira den klas ei, nan ta, nan a kita e kosnan aki for di nos, pero en realidat e kosnan aki no ta di nan. Anto ki mishi nan ta kana ku e e e palabra di Dios? Des nos a bin bèk awor ki nos haña sa ken nos ta, nos sa ku e palabra ta di nos, ta di nos e ta. Bo a komprendé? Desé? Salmo 50, versíkulo 16. Ma na e malbado Dios ta bisa, Ki derecho bo tin pa deklará mi statutonan i pa tuma mi aliansa den bo boka? Pasobra bo ta odia disiplina i bo ta tira mi palabranan tras di bo lomba. Isaías 16? No, 16 so. Ki mishi bo ku e palabra di Dios? Nan tabata kana kuné, pero Dios a bisa nan ki mishi nan kuné. Pero en realidat e kos ei ta di nos e ta. Bai na Juan 10 versíkulo 21. Pasobra ningun hende no por separá nos for di Dios. Ke men di, Kiko ta separá nos for di e amor di Kristu? Ta e kosnan di e mundunan aki, pero bo mester para pa e bèrdat. Pasobra si bo no para pa e bèrdat, bo ta kai. Ban wak e ta bisa. Juan 10, versíkulo 21. Otronan tabata bisa, Esakinan no ta palabranan di un hende poseí pa demoño. Un demoño por habri wowo di hende siego anto? Juan 10, 29 ta? Ah, 21. Ah, Juan 10, versículo 29. Juan 10, versículo 29. Mi tata, kende a duna mi nan, ta mas grandi ku tur, i ni un hende no por ranka nan for di mi man. Dus for di man di mi tata. Wak e ta bisa? Mi Tata kende a duna mi nan ta mas grandi ku tur i ni un hende no por ranka nan for di man di mi Tata. Bo wak? Dios a pasa nos, Dios a duna nos den e man di di su Yu, kere mi ningun hende no por ranka nos. Dios en realidat ningun hende no por saka bo for di e bèrdat aki, ta abo mes ta saka bo mes. Bo komprendé? 1 Korintionan 15 versíkulo 58. Nada no por saka bo for di e realidat di e, e, e bèrdat aki. Ta abo mes ta saka bo mes. Paso, si Dios a bisa bo prepará pa pasa den prueba, si bon prepará, ku bon prepará, bo ta sali paso bo no ta prepará. Esei? 1 Korintionan 15 versíkulo 58. 1 Korintionan 5, versíkulo 58. 1 Korintionan 5, 58. Sí. 1 Korintionan 5, versíkulo 58. P'esei, mi rumannan stimá, sea firme, konstante, semper abundando den e trabou di Señor, sabiendo ku boso trabou no ta en bano den Señor. Wak, bo tin ku semper sigui ku e trabou di Dios, pasobra e trabou no ta en bano. Bo komprendé? Sirach 4 versíkulo 28. Ke meni, sigui semper den e palabra di Dios, pasobra Ei den bo por haña sa manera nos a lesa awor ei ku ei den tin tur kos, no falta nèt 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 nada. Bo komprendé? Nos a lesa awor ei tòg? Seri buki di Sirá 4, versíkulo 28. Lucha pa bèrdat te na morto, i Dios lo lucha pa bo. Lucha pa bèrdat te na morto i Dios lo lucha pa bo. Ke meni ora ku prueba bini ku Dios bisa bo prepará pa prueba, para firme, pasobra Dios lo lucha pa bo. Bai na Echonan 14 versíkulo 22. Pasobra tribulashon ta bai bini, manera nos a lesa na kuminsamentu, tribulashon ta bai bini sigur, anto bo tin ku prepará bo mes. Ta hopi, ta hopi e, ta hopi kos um, e pueblo ta pasando den dje oficial pa drenta e reino. Esaki ta di Echonan 4, versíkulo 22. Pasobra e hòmber na kende e milager di kuramentu aki a sosodé tabatin mas ku kuarenta aña. Echonan 14, 22. No, Echonan 4, 22. Echonan 14. Okay. Echonan 14, 22. Fortificando alma di e disipelnan, enkurashando nan pa permanesé den fe, bisando, Dor di hopi tribulashon nos mester drenta e Reino di Dios. Dios, dor di hopi tribulashon nos mester drenta e Reino di Dios. Nos mester drenta e Reino di Dios. Ke manera tribulashonnan ta bira mas i mas mas difísil. Job 5 versíkulo 17. Job 5, 17. Ora bo, bo tene e palabra ei, no? Dus, uh, door di hopi tribulashon nos mester drenta na Reino di Dios. Uh, hopi te kere, ei, nos ta word labá ke sangre di Cristo Jesus, mi mester hasi nada mas. Eh, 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 mm. Ki nan ta bisa nando? Yes. Nan, nan ta lesa, no, nan ta kere pastor. Pastor ta bisa nan, no, Dios ta bendicionabo, Dios ta hasi kiko, anto bo ta den piká. A pesar hopi di nos hende nan ta bai haña sorpresa. So Dios a bisa ora ke bin manera ladron djanochi, esei ta nifiká ku bo prepará, pasobra ku bo sa ku un ladron bini bo ta prepará. Ke men di, ya. Bon a ke ta bisa Job 5, 17. Job 5, versíkulo 17. Bendishoná ta e hòmber ku Dios a reprendé. P'esei, no despresiá e disiplina di Todopoderoso. Yes. Bendishoná bo ta ora nos pasa den prueba. Dios ta korigí no, bendishoná bo ta. Des, kon tuma e kos den manera Sirach 2, nos a lesa den Sirach 2, 1 bai abou. Santiago 1, versíkulo 12. Bendishoná bo ta ora bo pasa den prueba. Nada no por nada no por saká bo. No laga nada saká bo. Pruebanan ta bai bini den e kas di Dios aki bo ta kore bai. No. Nada no por saká bo. Wak ke ta bisa. Santiago 1, 12. Santiago 1, versíkulo 12. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. Pasobra una bes ku el a pasa na e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Bo wak ke ta bisa, Esunnan ku ta stim'é. Nos a lesa e ora ya, esunnan ku ta stim'é na Juan 14, 15, tòg? E bisa bo, Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra ta Dios ta pasa bo den prueba. Mi ke sa hendenan, mi ke sa, un bes ku mi ta mustra e versíkulo, promé nos kaba mi ta mustra e versíkulonan ei, pasobra hendenan kere ku ta Dios ta pasa nos, ta ta e tentashon ta ta di Dios, anto nan nan ta brua prueba tambe ku Satanas ta pone nos na prueba. Nan ta brua e kosnan ei den otro. Bai na Hebreo 12, versíkulo 6. Pasobra e pruebanan aki ku ora bon, Dios ta limpia nos, no? E ta limpia nos pasobra dor ku nos ta bin for di e mundu, e tin ku pasa nos den prueba pa, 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 pa limpia nos i disipliná nos. Hebreonan 12, versíkulo 6. Nos a lesa te ku, nos a lesa te 6 te ku 8. Hebreonan 12, versíkulo 6. Pasobra esnan ku Señor ta stima, e ta disipliná, i e ta suta. Ke meni ofisial, si abo ta den bèrdat aki ku nada un pasa ku bo, eksa bai wak ta di kua liña bo ta bini. Bai wak, pasobra Dios tin pasa, esunnan ku Dios ta stima e ta pasa den prueba. Sigui lesa. Pasobra esnan ku Señor ta stima, e ta disipliná, I e ta suta tur yu ku e ta risibí. Komo disiplina boso tin ku soportá esaki. Dios ta trata ku boso manera ku yu, pasobra kual yu no ta risibí disiplina serka su tata? Ma si boso ta sin disiplina, di kual tur a bira partisipante, e ora ei boso ta yu djafó i no yu legítimo. Wawa, Ademas, e ta bisa, Ma si boso ta sin disiplina, si no tin pruebanan ta bin riba bo, di cual tur a bira participante e ora ei, e ora ei boso ta yu djafó, bo ta, bo tin cu bai wak bo liña. Pasobra tin hende tin hende ta kere cu nada no pasa nan ainda, nan ta bisa, Oh, bo no ta yu di Dios, mi ta, no, pone bo atencion loke cu Dios a mustra bo. Bo mester pasa den e cosnan aki, anto dicon bo ta core bai? Bon por kore bai. Bo komprendé? Um, bai na Jeremia 29, versíkulo 1. Manera nos a bisa we, esaki ta un plan, e kosnan aki ta kosnan ku Dios a pone kaba for di kumsamentu. Nada no ta nobo. Un tun kos awoki a ta kos nobo pa Dios. No, Dios sa tur kos kaba tòg. Nos ta lesa bin bek pa kana pasa den e e e e profesianan, pero e kos a wòrdu skibí kaba. Ban wak ke ta bisa. Jeremia, Jeremia 29, versíkulo 11. Jeremia 29, versíkulo 11. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Señor ta deklará plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Dios e plannan aki ta di Dios. Dios ta Dios su plannan ta pa e duna nos un futuro. Bo a comprende? E ta su plan e ta. Dios si bo automaticamente bo sa. Awor Esaki pa boso komprondé, pa nan ene nan komprondé dos kos. Ban lesa Santiago promé unu versíkulo. 12. Nos lesa 13 promé, 1 13. Santiago 1 13. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. E internet ta bai, bo ta skucha mi? Sí. Malesa un, malesa Santiago 1 Yeah. 3. Sigui bai? Ah, mi no, me, me tene bo stem a bai, ah. Les, les un biaha pa mi tende. Santiago 1 Sí. 3. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu Ya, les tentá. un biaha. Mi ta wòrdu tentá dor di Dios, pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tende ningun hende. Juist, dus nos no por wòrdu tentá um, dor di Dios. Bo komand'é bai na 1 Korintionan 7 versíkulo 5. 1 Korintionan 7 versíkulo 15. 1 Korintionan 7 versíkulo 15. Ma si esun ku no ta un kreyente ta bai, lag'e bai. E ruman hòmber òf ruman muhé den kasonan asina no ta mará. Ma Dios a yama nos pa pas. Un Korintionan shete sinku pa lesa? Abo di e sinku. Un Korintionan shete versíkulo sinku. Stòp di nenga otro, si no ta pa un tempu, ku konsentimentu di otro, pa boso por dediká boso mes na orashon i bin huntu atrobe, pa Satanas no tenta boso pa motibu di boso falta di dominio propio. Pa Satanas no tenta nos, ta Satanas ta tenta nos. Mesun ko ku bo bai na Lukas tambe mesun ko kuater, Hesus a wòrdu tentá, pa Satanas no tenta nos. Lami bai na e otro banda, bai na bai na Génesis. Ban wak, ban wak um, Génesis 22, bai Génesis 22 versíkulo 1. Abraham a wòrdu poni na prueba. Génesis 32. 32 vers, uh, no, 22 versíkulo 1. Génesis 22, versíkulo 1. Si un hòmber hòrta un buey òf un karné. Génesis 22, versíkulo 1. Konekshon ta malu weer, no? No, no, no. Mi ta na Éxodo. Oh. Génesis 22, versíkulo 1. Awor a sosodé ku despues di e kaso, e kosnan aki, Dios a pone Abraham na prueba i a bis'é, Abraham! I el a bisa, Atami aki. Bo wak? Dus, Dios ta pone nos na prueba. Ke meni Satanas ta esun ku ta. um, tenta nos. Paso Dios a bisa no bis, no laga yu hende bisa kuenti ta Dios ta pone ta tenta nos. No, abo mes ta tenta bo mes. Ok, um, bai na Baruch 4 versículo 1. Oficial, bo tin algo di pega? Um, solamente ba papia over di corona hoy. Ora bisa kuenti uh, ta un Santiago 18, toch? Aha. Bo tin hende kere ku nan tin corona, no? Nan ta kere nan tin corona, pero na Lamentacion 5:16 ta bisa ku e corona aki ta kai. Nan tin hende echt kere ku nan tin corona ainda, aunke ku nan nan kometí hasi nada. Dus na Santiago 1:12 ta bisa bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. So, una bes ku el a pasa e prueba, el lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Señor a primintié, pero tin hende ke sa nan tin korona kaba. Pero wak ta bisa na uh, Lamentacion. Lamentacion 5:16 ta bisa E korona a kai for di nos kabes. Ai di nos, pasobra nos a peka. Yes. Ena no kere ke koi, no ta kere koi no. Yes. Ta p'esei awor ei mi mi mester la bisa e parti di tentashon i e parti di prueba. Bo komand'é paso hendenan ku ta den e parti di tentashon di Satanas ei, Satanas ta hinka bo den koi, pero bo no ta kumpli ku e leinan. Paso aki den bisa bo, esunnan ku tin e korona ta esunnan ku ta kumpli ku e leinan. Ke meni kon abo ta kere ku bo tin e korona anto bo no ta kumpli ku e leinan? En e kos no ta klòp, e no ta klòp. Ke meni hendenan ku ta ku ta ku ta ku ta pasando den kos bo bo mester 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 eksaminá bo mes. Bo komprendé? E ta 2 Korintio 13 versíkulo 5. Bo mester eksaminá bo mes, pasobra ku bo eksaminá bo mes, bo ta kana kaminda rubes. Anto kos ta sosodé, no? Dus, ofisial, manera ku bo a bisa ei, si tin algu sosodé ku nos, nos tin ku eksaminá nos mes pa wak kiko nos a hasi malu, pasobra tin stap ku nos mes a dal. Bo a komprendé? Anto ora ku Dios pasa bo den prueba, Dios mes ta libra bo for di e prueba. Pero situacionnan bo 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 mester bo mester ta spiritual pa bo comprende pa bo examina bo mes. Wak kico kico ta bo ta haciendo malo. Kisas tin un coco bo ta keda haciendo anto bo no ta ri bo no ta realisa. Bo a comprende? Ban Baruch 4 versiculo 1. Baruch 4 versiculo 1. Sa e buki di Baruch 4 versíkulo 1. Ta e buki di mandamentunan di Dios e ta, e lei fihá pa tur eternidat. Tur esnan ku kumpli kuné lo biba. Ken ku bandon'é ta muri sigur. Dios, un tin awa pa laba aki nana. E bisa bo e buki di e lei aki ta un buki di mandamentu di Dios e ta un lei fihá pa tur eternidat. Bo ta kumpli kuné awor aki? Ora nos drenta Reino bek nos ta sigui kumpli kuné. Hendenan ka bisa ku lei a wòrdu kitá ku nan no ta splika e kosnan ei, nan no sa ki nan ta bisa e pastornan ei. Bo komprendé? Hesus a bisa for di su mes boka ku mi no a bin pa kita e lei. Ta ke meni ta ki ki bosnan ta papiando? Dus e buki aki ta Sí. Ke men, ora di bai den reino, bo ta bai sigui ke mandamentunan. Dus, ke men, awor aki bo tin stop anto. Bo tin stop. Ora bo yega, ta kon tin hasi anto? Bo no siña nada, bo no sa kon ta hasi nada, komo lo hasi drenta den e reino? Yes. Hasi kiko? Bo ta bai kumpra un pan ku bòchòp den e reino, bo no por hasi koi. Dus, nan ta, nan ta pensa hopi malu, hopi bobo tambe. Yes. E ta, e ta berdad loke ku a bisa pasobra um, tur kos tin lei. Bo komprende? Tur kos tin lei. Bon por bisa ku lei awor, ta p'esei no sende na pasé e, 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 e klas ta bai a base di, di um, kiko ta separá nos for di amor di Kristu. Bo sa no, ku bon kumpli ku e leinan, e kosnan ei, maldatnan ei ta separá bo. Nan ta, e kosnan ei ta saka bo fásilmente. Ta kua di e versíkulo ta bisa ku e e e maldat ta ta e ta einan patras di nos mes, e por alkansá nos asina fásil? Mi a lubidá e versíkulo ya. Ke men di. Si bo sabi na ingles, mi pero papiamentu si no. Um, e bisa e maldad ta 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 cerca nos e ta e ta segun ta de hebreo na mi wa segun ta hebreo e ta e e e cosa ta e cosa ta para bo tra awo ta ku bo ta si ku e leynan bon ta kai pe koi ta hebreo mes No. Si bo sabe en inglés, bo check pero. Yeah. No, pero e, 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 esaki ta e klas di awe, dus kiko ta separá nos for di e amor di Cristo, ke mene examiná bo mes dos banda, so me duna dos banda di e kosnan di mundu i tambe nos pikánan ta pone ku Dios ta separá su mes for di nos. Ante dos kosnan aki bo mester realisá den klas ku, ey, ora bo eksaminá bo mes, wak ku bo ta kana ku e lei di Dios, ku bo ta selebrá e fiestanan di Dios. Un hende ta. Tur. Segun mi tin un mensahe drenta, segun mi. Di 1 Timoteo 1:9. Esei? Ok, wak e. Siendo konsiente di e echo ku lei no ta traha pa hende hustu, ma pa esnan ku ta sin lei i ku ta rebelde, pa e impionan i pekadónan, pa esnan impuru i profano, pa esnan ku ta mata nan tata i mama, pa matadónan. Mi ta bisa 1 Timoteo 2, 1 Timoteo 1 versículo 9. Sí. Acá lese. Siendo consci siendo um, consciente di e hecho ku lei no ta traha pa hende hustu, ma pa esnan ku ta sin lei i ku ta rebelde pa e impionan, e pekadornan, pa esnan impuru i profano, pa esnan ku ta mata nan tata i mama, pa matadónan. Ke meni laga nos pone e lei, ku si bo ta kumpli ku lei outomátikamente bo bo tin bo tin problema tòg? Paso e bisa e bisa na mi sa ku nos a nos a nos a yega tempu no ofisial bai na mi na mi pega algu ki nana pa ene na komprende kiko e ta bisando ki na mi ko e lei di mundu e mundu tin lei anto ku bo bai kontra e lei ku bo pasa den lus kòrak bo tin ku haña but tòg ku bo mata bo tin ke meni pero si bo komportá bo e lei ei no ta no ta pa abo bo komprende Ba na mi, na mi, na mi, na mi, na mi pone un otro versículo pa ene na comprende kimi ke me. Bai na um, 1 Corintionan 2, lesa versículo 15. Dios, pa boso comprende e, e término pa, pa bo, pa bo pega e peuzel na otro, kiko e palabra ta bisando. 1 Corintionan 2, 25. Ma esun ku ta spiritual ta husga tur kos, ma e mes no ta wòrdu husgá dor di ningun hende. Bawak, dus eindelijk ta esei ta bisando, dus den e palabra ya aki men di, mesun koe ta bisa bo, segun mi na Romanonan diestres, bo mester tin miedu pa e, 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 ke ta bisa na Romanonan diestres? Diestres kuantu? Diestres unu. Diestres unu. Sa ki buki di Romanonan diestres, versíkulo un. Laga tur hende someté nan mes na e outoridatnan ku ta goberná, pasobra no tin outoridat ku no ta di Dios. I esnan ku ta eksistí, ta Dios a stablesé nan. Sigui lesa. Versíkulo dos, P'esei, esun ku resistí outoridat a oponé e ordenansa di Dios, i esnan ku oponé lo risibí kondenashon riba nan mes. Bo wak? Te meni pa bo komprondé ku bo mester tin miedu di esaki, ku bo bai kontra nan, kere mi, bo falta ku nan, ku bo no tene loke ku Dios a bisa bo, kere mi, e kosnan ei ta pasa ku bo. Ke men ku bo tene bo mes na e leinan di Dios, bèrdat, kos por sosodé ku nos situashonnan, pero Dios ta saka bo den tur manera. Ok, mi ta spera ku. Aha. E manda bo exterior? El a manda bo exterior, toch? E mes a mandao, pero el a pone e, e gobernashon einan, toch? Juist. Si no, Juist. bo no ta Paso- sinti. Nos a lese toch den um, Deuteronomio 28, um, 47 bai toch, 48. P'esei bo ta sirbi bo enemigunan ku e manda riba bo dikon paso bon sirbié ku goso. Anto awor aki bo ta bou di nan, pero Dios a yama bo bek, pero bo no ke hasi loke ku Dios bisa bo. Anto e ora ei ta dor ku bo a sigui kibra ke leinan, e kosnan ei bo bo mente, bo alma no tin pas. Bo no por bo no por ku e kosnan ei, nan nan ta nan ta nan ta hasi bo malu. Bo komprende? I finalmente lo bo wòrdu matá tambe. Ke ki ki benefisio bo tin di sigui tras di e kosnan ei? Manera ke ta bisa no stima mundu. Bo komprende? Dus, ah, bo tin algo mas bisa ofisial? Nada mas, nada mas. Ok. Porque eigenlijk hopi fácil, pero hey, ta queda na Sí, sí. ta queda na turene na mes, hasi na mes research e pa wak ken nan ta segun escritura, pa nan mes bin back den lei ordenansa nan. So, e ta asina fácil, pero ja, si bo ta sigui mandamento, e no ta fácil. Bo mes sigui mandamento nan. Juist, mane ba bisa e no ta nada kos difícil, no, ta kon esei ta e e kuminda ku bo mester pa bo por realisá kiko ta bon i kiko ta malu unda bo ta bai i unda bo ta kana. Dus e ta keda na kada, manera ofisial a bisa, e ta keda na kada di nos rumannan ku ta eifonan ku nos sa. Ora bon ku bo E Dios a bisa nos, nos no ta di mundu. El a saka nos for di mundu. Ku bo mira nos akinan, nos ta usando e palabranan so di Dios. Ya, ku bo odia nos, bo ta odia Hesus. T'esei Hesus a bisa, ku nan odia nos pasobra kòrda ku nan a odi'é promé. Anto e kosnan aki spiritualmente ora bo siña nan, bo por komprondé unda nos ta awe. So hopi di nos hendenan sa e ku e koronanan aki no ta bai stòp no. Hendenan ki ta ganando mas hopi sèn ke koe nan ta saka tantu papel, tantu kos pa bo hasi sèn, mas hopi sèn men nan a gana den un rati tempu di e koe corona aki. Anto hendenan no, hendenan no ta komprende kon ei. Laatste, Dus, laatste. E koe sí. tapaboka a bin. Dus e e e e e a e e shushedat, e malesa bin for di China, anta fe unda ken ta traha tapaboka, e mesun chino nai, fi kaminda ku a sali. Imposibel. Juist. No, sí, nos ta di Israel unido en Cristo y esaki no ta IOC Papiamento. Um, nos tin dos número de telefon di contacto. Ta plu, un, promé ta plus 31 684 0509 70 y di dos ta plus 31 685 64 2250. Nos website ta www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Y nos ta live tur djarason y djadomingo. Dus horario ta fecha tor te ku um, ja, tin sibi 8 or, pero uh, nos ta bai mas leu tambe, sa? Dus uh, horario di Hulanda nos kuminsa, fecha tor. Bon, dus uh, nos ta Israel Unido en Cristo, a mi ta oficial Ezekiel. A mi ta oficial Miguel. Dus nos ta di Israel Unido en Cristo, nos bisa Dios Altísimo en Cristo, nos lang, feliz noche, feliz tarde, feliz dia, y te otro klas. Shalom. Shalom. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are how men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.